Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara town along kopi koson pen lone Matijong achiklo niphai isi ningkan 2023 patowe porphai sirkep malom kulat humni me chodet pu birta alongsi nelitum apherangke Edwardson Kro pen ko-an ma ahok pu adim aklong an kahumri dam. To tangte ko-an ahok ma lang-iktha. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Aphrangsi Karbi Anglong News Channel kelang rat an pini bumti adap nangtum aphan suri karmi pajalo pini abangke nangtum aphan isi aning duk birta patowe ajo apor baji porphai nerkep along, porphai nerkep along chitim along ladak Dolamara town along ladak dokan begi chupu nelitum arjulong seta nelitum kedo adim abang heloving masi nanghumri dun tong thek detlo si non adap ko-an ahok ma pu nelitum adim aklong nanghumrilo non ladak kevang pen kethek ponlo ateng pro tangte ladak ke howai sai selo. Ladak thangta avelo dokan humni bike kemenai, bike pini keselam kemenai, dokan lapen nangpar ta ladak Dolamara dokan humni ke avepinlo ladak nangtum thek ponlongji kadokave, lahai ting ta avepinlo lapen hala howai sai selo. Lasi nelitum ning duk me patowe apor alangtum labangso dokan ajoksi methang piso so pen, pisang muso so pen chenanai-ilo to sumar school padun kadokave ta labangso dokan pen si alangtum kedamtang an an ke alangtum sose chelana pon ta patowe ajo apor alangtum kopi kopuson pen nelitum labangso dokan along me chopondetlo. Lasi lapuson adokan along kosonsi me kechopon longpo ma ladak inut banghini atum aphan arjupon sinang. Lasi non ladak dokan ahemphu aphan le arjupon. Si Karbi Anglong News Channel pen aphan kadokave pajalo. Patowe ajo apor nangli dokan me kechopon arjulong seta bek heloving pen ajok nelitum bang tong thek detlo. Labangso dokan kosonsi me kechopon pen. Neli ta la-an nang chinine, mane neli ta dokan chepon pen chedamlo. Amat hem chedam pen. Ante apor ta do-o elang nai laso alom alam de la. Ante neli hem ta, hem ne rok pen ta do-o elang. Bisi bisi 20 minute. La 20 minute ta phli ke ingke dak Dolamara pen konang kulit lo, mane neli chevang theklo la-an nang che me abang bisi the ongter masi pane dun upai ta avelo. Amatsi kopi koson ta lo kisi, kisi ne, ini delo neli ta. Tela, ladak ajat hum ta long dekpinlo. Ajat ta long delo. Dak ke dokan arlo kedo hormu ini ke la kopi bag amar kedo lasi. Ajat ta pun ta chelong delo. Accha, sini tum la don la. So dokan ni kere pu thang tum nangli ahin pen la don kong kira hi nangli ahin pen kopine kachingri ponji do ma? Oh, nangli isi ke lalo mane neli ta lapensi neli somar banghini do neli ta la. Neli somar ke chelonai, neli hem kroi chelonai, lahai ke neli ke lam ke na akam si kapai ke klem the ante la. Non mat ke tong si neli ta nahok at kachete vari aphan ta avarsai ave lasi. Council kachari sir atum aphan kachingri kan tum lalo. La dukan ba ajat akam choklem choklem la dukan aphan abang ke nangrap tha pusi neli chingri. Nangli men chepon. Neli men Agustin Teron. Lasi itum arjupon longlo lake Dolamara dokan ahemphu do lasi non ladak bike kemenai atum dokan tame dokan abang lapu abang ke bike kemenai dokan ho lapu abang ke bike dak abang ke bike pini keselam dokan lo lake nangpa tame lapu abang ke Dolamara dokan lo ladak ta avepinlo itum howai ke bike ta avepinlo itum camera pasang pasang bike avepinlo lapu abang ke dokan. Lasi non lapuson kachingri Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan tame avepinlo ta thangta avepinlo si bike kemenai ahemphu aphan tame arjupon sinang. Lasi labang ke ladak bike kemenai do, ladak amalik do le saling kita me thekli aji pulang labangso dokan me kechoro koson pen nang ya. Thanchi khilo, ju khilo, mane te thangta pudut kedelo. Kalang. Kadang itu ladak kedobom kali ma lason me. Kali, kali. Mane ke aning ingsam baji 5 pen chibon cheklo. Baji 5 pen hem damjuilo. Baki khini ke la Ghilamara atum adokan si kedo. Halatum si chinilo, ha chinilo. Oke, nanti. Acha, ante la nangli labangso bike kemuna along la, adokan along thang chelong-un-e pin. Thang chelong-un-e pinlo. Ko-an dak ahormu do la? Ek dak, ek dak lakh bostu doji dak. Ek dak. Oh, nangli men thang. Prodip Phangcho. Ante nangli non la Karbi Anglong kethe keding aphan, Team Karbi Anglong mate Dada Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding aphan nangtum ahin pen pilo kipu ponji, kachini ri. Kipu ponji mane nang rat atum thak pon velo dikra. Kelong an poisa ta longledetlo, kedo-an poisa ta si ingjiruplo. Ta kedamtang ke ladak ke pensi nangli ke, nangli hem kadokave ke. Lasi sutuli bomlo neli ta. Acha, arju ponlonglo itum ladak bike kemuna atum ta ko-an alam ahok ma labangso amei chelongpo abang ke. Baki dokan ahin pu pen ta arju ponlonglo mane koson niyom pensi mei kechodet itum ta chinine. Lasi non Karbi Anglong News Channel apherangke ahoi pen ta mechuri ponlo mane la itum pen ta me Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding dak education EM in-charge ta itum rap pon tha alangtum aphan tame, alangtum kesung lo, dak pensi alangtum kadokave tame chelang pon bomlo, piso so kadokave tame lasi pini nangtum aphan abirta abang ke lapu-an si nangvan chelo kardom. Pini abang ke nang chodun bomlo, la edemen tang na yo chodun bomlo. Lahai ke. Lahai ata duklo yo. Ju. Fan. Jo lage o, billing lo. Fridge apor. Fan ko. Oh, fridge apor dong. Hala, em, kita sama. Lage jo ko jo, ek se mo dang na jo. Lage sang ko mo. Hala, milai na si ko da. Dil sabun da.